Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Narekko yelle'i jahil itu, Pak, ko terjemahannya Quran-Qurangnge orang bodoh. Tidak, yang namanya jahil, kita kira jahiliyah. Itu Abu Jahele, tanna to bengo, to macce tu Abu Jahele. Tapi karena tidak pernah mengakui kebenaran Nabi Muhammad, disebut orang bodoh, bodoh dari keimanan. Jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, hamba Allah itu adalah ketika berjalan di muka bumi ini tidak sombong, mappakalebbi ilo ri padanna rupa tau, santun bicaranya, santun perilakunya, siapapun dihargai, anak-anak, tomatoa, pejabat, tantu. Yang kedua adalah ketika dihina, ketika direndahkan, narekko ipakatunai, qalu salama, nabaliwi, dia balas dengan salama, kedamaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal insana khairi khalqih wa taharatan lil qulub wa salamatan lin nufus wa hadiyan ilal haqq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Dzalika dzikra lidz-dzakirin. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan muliakan pengurus Masjid Raya Rappang, yang saya hormati dan muliakan pengurus tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidenreng Rappang, hadirin hadirat jamaah salat maghrib yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai nato pada sukkuru maraja tenrigangka lao ri sese araja alebbirenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya maraja makkamase napamasei. Puang iya maraja maccarinna napacarinnai. Engkaki nawereng adisi-disingeng kue tofaro agala-galareng. Siddi tanra namasiki tu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang tidak dimiliki oleh semua manusia sampai detik ini. Iyanatu narampe Nabitta makkada, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Engka tu dua pappenyameng battoa iwinrukengngi rupa tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala. Katsirun minan nas, naiyakia mega ladde tu tau lino takkalupa ri tujunna duae pappenyameng iwinrukengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Makkotofaro salawat nennia mappassalama sukku lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasseri fammase nennia asalamakeng, mancajiwi akkacuireng malebbi lao ri sininna warekkada-warekkada tongengnge, karena satu-satunya manusia yang tidak pernah bohong dan dusta hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nappada idi seisa, mellanna matae maderri bellemi patuo. Melo simatinro matae, simata bellemi, bellemi. Pekko carana meloki lolongeng hidayah, petunjuk pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta adalah contoh akkacuereng malebbi lao ri sininna warekkada-warekkada tongengnge nennia pangkaukeng-pangkaukeng malebbi'e. Hadirin hadirat jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iya wennie, iya meloe upakatajang iyanaritu siddi aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran surah Hud ayat 114 yang tadi saya bacakan dalam mukaddimah pengajian ini. Makkeda tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail." Tettongi sempajangnge ri duae cappa esso. Di penghujung, dua penghujung siang. Wa zulafan minal lail, dan sebagian malam. Jadi, koro terjemah, kalau buka ero terjemahanna Qurangnge, "Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail," dan dirikanlah salat pada dua ujung tepi siang. "Wa zulafan minal lail," dan sebagian malam, "Innal hasanati yuzhibnas sayyiat," sesungguhnya perbuatan baik itu menghapus dosa, menghapus kesalahan. "Dzalika dzikra lidz-dzakirin," demikianlah peringatan bagi orang-orang yang mau berzikir. Pura ipahanni tu maneng jamaah. Makkeda, engkaki tuo ri lebo'na wanua lino, de'gaga laing akkatta napancaji Puang Allah Ta'ala, liya'budun, untuk massompami lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tiadalah Aku ciptakan dari bangsa jin dan manusia kecuali menyembah kepada-Ku, kata Allah. Menurut to panritae, kata liya'budun engka tellu maknana. Nomoro siddi, liya'buduni, makna liya'budun, liya'buduni, untuk mengakui dan menyembah, taat kepada-Ku, kata Allah. Itu makna pertama. Makna yang kedua adalah liya'rifuni, untuk mengenal diriku, naissengi Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya sampaikan jamaah, datanglah ke masjid sebagai jamaah sebelum Anda datang sebagai jenazah. Jadi mega tu tau, Pak, pusah. Ya, jakkamma sesanna sulessureng malebbitta, pusai, melo ilo tega matu munrinna iya atuo-tuongengnge. Maka makna yang kedua adalah liya'rifuni, menyembah kepada Allah, melo'mi nisseng Puang Allah Ta'ala, melo'mi irisseng ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengenal Tuhan. Yang ketiga, liyurhamun, untuk namaseki tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engkata hadir dalam salat berjamaah, de'gaga laing sangadinna yemi tellue nangnge dalam makna kontekstualnya, meloki sompe Puang Allah Ta'ala, irissengi Puang Allah Ta'ala, nennia meloki lolongengi pammasenami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada lima kewajiban asasi umat Islam. Engka lima tu kewajibatta idi umma sellengnge. Nomor siddi, meyakini ajaran Islam yang paling benar. Kita yakin inilah agama yang paling benar. La raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Yang kedua adalah mempelajari ajaran Islam. Ada kewajiban magguruki. Pekko carana melo itarima pakkasiwiangnge, akko de'na madeceng bateta mappahang ri tujunna paddissengeng agamae. Contona misalnya to majjenne, anri sempajang majjenne'na. Engka to majjenne padami ko to majjulu mata. Padahal engka watasa'na isengnge tappa. Faghsilu wujuhakum. Dalam Al-Quran surah Al-Maidah, "Idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum." Ko to majjenne mappakkuami majjenne tauwe, de' nakennero watasa'na yasengnge tappa. Bagaimana mau diterima ibadahnya seorang hamba? Pekko carana melo natarima pakkasiwi Puang Allah Ta'ala, ko de'na makanja bateta mappahang ri tujunna paddissengeng agamae. Yang ketiga adalah mengamalkan ajaran Islam. Kita mempelajari, diamalkan. Ya, kamalakengngi. Ya. Ada satu kaidah usul fikih, "Ma kana aktsaru fi'lan, kana aktsaru fadlan." Amalan yang banyak, banyak juga pahalanya, banyak juga keutamaannya. Silengettu tau engkae pallanrengngi, kontinu, istiqomah, sholat sunnah rawatib yang 12 rakaat ini yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sibawa tau jarang-jarangngi pogau ero sempajang sunnah rawatib. Jadi, ma kana aktsaru fi'lan kana aktsaru fadlan. Amalan yang banyak pasti battoa to alebbirenna ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat adalah kewajiban kita semua ini adalah bagaimana mendakwakan, didakwai. Jadi, tania tu bawang idi muballig statusnya sebagai, tapi kita semua ini adalah muballig, dai, minimal menjadi pendakwa di tengah-tengah keluarga kita. Yang kelima adalah mengajarkan ilmu-ilmu Islam. Yappaddissengengngi, yappagguruangngi, iyaro paddissengeng agamae. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isuka pemeng. Engka siddi to panrita battoa, ritella Ibnu Athaillah As-Sakandari, ada karangan kitabnya yang berjudul Al-Hikam, Hikmah. Akkoro kitta'na Syekh Ibnu Athaillah Sakandari narampi makkeda, tanra-tanra ata mate atinna. De' metto nakkeda malase atinna. Tapi tanda-tanda hamba yang sudah mati hatinya. Min alamati mautil qalbi, tanda-tanda hamba sudah mati hatinya. Adamul huzni ala ma fataka minal muwafiqat. De namasara narekko de napogau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Lalo bawammi, tidak bersedih kalau dia tidak melakukan perintah Allah. De namasara nyawana natettangi parentana Puang Allah Ta'ala yang bersifat kewajiban. Wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min ujuriz zalat, dan tidak menyesal, tidak bersedih, de namasara narekko napogau'i dosae, yang dosanya yang amat besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dua indikator ini, tidak menyesal kalau tidak melakukan perintah Allah, melaksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala, de namasara. Massempajang tauwe, de nassempajang alena, de namasara. Tapi di Kabupaten Sidenreng Rappang ini luar biasa, jamaahnya, Pak, luar biasa wakkui. Ko kampokku ko Barruai. Ko pa masiji kasi. Yang kedua adalah wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min ujudiz zalat, dan tidak bersedih apabila melakukan dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal narampe to panritae makkeda, rahmatnya Allah lebih besar daripada murkanya Allah. Iyaro idi nubbiki Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah." Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas dirinya, yang menzalimi dirinya, talliwe-liwe batena mappangkaukeng. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Aja mupetterunnu pole pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Engka ada tu panrita, rintihan tetesan air mata sang pendosa di sepertiga malam mengakui dosa dan kesalahannya di hadapan Allah. Tetti-tetti wae matanna, menangis di hadapan Allah ketika dia selesai sholat tahajud di sepertiga malam. Maka tu panritae jauh lebih disenangi oleh Allah daripada gemuruh zikir ahli ibadah yang membangga-banggakan ibadahnya, yang sudah merasa ahli ibadah. Mereka sang pendosa lebih disenangi oleh Allah ketika mengakui kesalahannya, nangakui dosana ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka tu haddese'na Nabitta makkeda, sicilaka-cilakana atae nisyanu dzunubil madiyah wa huwa indallahil mahfuzat. Iyanaritu nallupaiwi dosana purae napogau, padahal engka mufi catatan-catatan amala maja'na naparakai Puang Allah Ta'ala, kelak nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu dalam surah Al-Qiyamah ayat 36, "Ayahsabul insanu ayyutraka suda." Apakah manusia mengira, apakah manusia menganggap dirinya dibiarkan hidup begitu saja tanpa pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu matu idi, Pak, ipertanggungjawabkan maneng tu matu sininna kedo-kedota. Semuanya akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pema jamaah. Dalam Al-Quran surah Hud 114, "Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail," ini salah satu dalil yang menerangkan tentang salat lima waktu. Tarafayin nahari, di ujung tepi siang, maghrib dengan subuh. Ye kapaccappureng esso ye. Yakko subui, melo'ni tabberre siangnge. Yakko magribiwi, labu'ni essoe. Ini penafsirannya ni ayat, "Wa aqimis salata tarafayin nahar," dirikanlah salat pada dua ujung tepi siang. Jadi to massempajang magribi, to massempajang subuh, loro, assara, magribi. Tege pale monro issae, "Wa zulafan minal lail," dan sebagian malam. Jadi maksud adalah salat Isya dan sebagian malam, jadi maksud adalah salat Isya. Agar najelaskan ayat monrinna ero agagae, "Innal hasanati, innal hasanati yuzhibnas sayiat." Ternyata tu pale sempajang lima wettue nalollo iyaro dosae. Jadi tu idi rajingi mabbere jama ko Rappang, luar biasa. Gugur dosa-dosanya. Masya Allah. Bahkan engka napagguruan Nabitta sallallahu alaihi wasallam baca assikkiri khusus memang dibaca meninggalkan rumah menuju masjid, bukan menuju ke tempat yang maksiat. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharaja ilal masjidi," narekko massuko manguju ko masiji'e, qala, ellau doakko, "Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilin." Karena mapalai, luar biasa. Ya Allah, kami memohon kepadamu hak saya sebagai hamba, millauka ko iki di Puang. Saya memohon kepadamu, ya Allah, ada hak saya meminta kepadamu. Wa bihaqqi mamsyaya hadza. Hak saya, Pak, hak saya, ya Allah, berjalan, beri saya keselamatan berjalan ke masjid. Pangka tu tau, Pak, loi masiji e, we, leppe oto mate, syahid. Tau kampokku, Pak, biasa subuh ero-ero kasi, we, lokka massempajang subuh, malletto tak tanai, we, leppe oto mate. Kita berdoa kepada Allah, wa bihaqqi mamsyaya hadza. Aku punya hak beri keselamatan dalam perjalanan aku ke masjid, ya Allah. Dua niro. Aga sinaseng, "Fa inni lam akhruj asyara wala batara wala sum'ah." Sesungguhnya aku, ya Allah, keluar dari rumahku ini bukan mau dibilang, de' nameloka yaceng, saya tidak pamer, saya tidak mau dibilang ahli ibadah. Wala sum'ah, wala batara, wala sum'ah, wala ria'an, bukan karena ria. Engka toje tu tau, weh, kedua yang ke situ. Padahal orang yang berjalan ke masjid itu bukan untuk pamer, betul-betul panggilan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya iyaro mite pabbere jamae masiri-siri laleng atinna makkeda, we, iyaro lagi ennenni pulona enneng taung umuru'na, iyaro iya kasi nappa 35, we, masa nakala ke tomatoe sebagai motivasi. Aga sinaseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa kharajtu ittiqa'a sukhtik wa ibtigha'a mardatik." Aku keluar dengan ketakwaan. Aku berlindung dari murkamu, mitau laddeka Puang narekko engkai mompo gellimmu Puang. Saya takut, ya Allah, kalau kamu marah dengan aku, murka dengan aku. Apa kedudukan tertinggi seorang hamba, jamaah, ketika Allah mencintai kita, narekko mappujini Puang Allah Ta'ala ku idi, iyanatu ata kaminang maupe, maupe ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ki mita buktinna di dalam ayat, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Banyak ayat dimulai kata "Innallaha yuhibbu". Tapi uppanna engka ayat makkeda, "Innallaha la yuhibbu", engka lamenna, lam, maka sesungguhnya Allah tidak cinta, hati-hati ki, atikeki. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin," sesungguhnya Allah cinta kepada orang yang membersihkan, mensucikan dirinya, orang yang bertaubat dan orang yang mensucikan dirinya. Jadi, itu tau na matikei, naperhatikangngi appepaccingengnge, insya Allah tau ripojinna tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite gare'na, makkeda tu Nabitta, "Istanzi'u minal baul, fa innal ammata min adzabil qabri minhu." Pakanjari batemu mabbissa narekko ko temeko. Nabitta rampei makkeda, "Perhatikan itu kalau kamu buang air kecil." Aja kamammitti iyaro we temewe ilalenna sulara ilaletta. Ternyata de' taselleiwi, namobiki sisebbuki majjenne de' natarimi Puang Allah Ta'ala, nappecallammi tu matu itu matu temewe ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang mensucikan dirinya, membersihkan dirinya, apakah membersihkan dari segi najis, hadas, membersihkan hartanya dari zakat misalnya, sedekah, infak, dan membersihkan hatinya. Nah, aga nasessi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro naik baca paddoangengnge, "Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaik wa bihaqqi mamsyaya hadza fa inni lam akhruj asyara wala batara wala riya'a wala sum'ah wa kharajtu ittiqa'a sukhtik wa ibtigha'a mardatik." Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Faghfirli, addampengeng dosaku, Puang. Sepanjang perjalanan dari rumahnya menuju ke masjid, immagi mammotoro giga, faghfirli, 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 yarega astagfirullah, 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 beristighfar. Aga naseng, "Fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Degaga wedding maddampengi dosana atae sangadinna idi'mi, Puang. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ghufira lahu, sab'ina alfa malakin yastaghfiruna lahu," 70.000 malaika millo doangengngi. Iyatu nangnge tau melo'e lo masiji'e, sepanjang perjalanannya ada 70.000 malaikat yang akan mendoakannya, yang akan mengawalnya sampai dia ke masjid. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, iyaro sempajang lima wettue narampewe ilalenna Korangnge surah Hud ayat 114. Iyanaritu tujuannya, "Innal hasanati yuzhibnas sayyiat," nalollo iyaro dosae, menghapus dosa. Engka ada to fanrita, "Laisa sigharu bil istimrar, wa laisal kibaru bil istighfar." Tidak ada yang namanya dosa kecil, narekko toli ipugau'i, ipugau'i, mancaji battoi matu itu dosae. Eko engka tau napandang entengi dosae, napandang entengi dosae, hati-hati. Tidak ada dosa kecil kalau sering dilakukan, aja kamma mancaji saba'i mompo'i gellinna Puang Allah Ta'ala, pole pangkaukeng-pangkauketta yang dianggap sepele, dianggap remeh, makkeda de, engka muya sesempajang toba. Aga sinaseng Puang Allah Ta'ala, "Dzalika dzikra lidzakirin." Orang yang melaksanakan sholat lima waktu yang tadi saya sampaikan, dari mulai dari subuh, duhur, asar, maghrib, wa zulafan minal lail, dan sholat isya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Dzalika dzikra lidzakirin." Demikianlah orang-orang yang berzikir. Demikianlah peringatan bagi orang-orang yang berzikir. Aga maknana? Uppanna engka tau pogau'i sempajang lima wettu nasibawai berejama. Iyaro paringngeranna engke ku Puang Allah Ta'ala. Ingatannya selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan dari subuh ke duhur, pasti dalam dirinya ada kontrol. Pura ka je massempajang subuh, tidak mungkin saya mau bohongi orang, tidak mungkin saya mau tipu orang. Dena mungkin wanganui tauwe, tidak mungkin lo peddiri nyawana padakku rupa tau. Na pura ka nangnge pogau'i sempajang subuhe, na melo sipogau sempajang loroe, dari duhur ke asar, najagai kualitas ibadana, nasaba makanjai paringngeranna, "Dzalika dzikra lidzakirin," dan sehingga lima kali sehari semalam semuanya terkontrol, baik ucapannya, warekkadanna, pangkaukenna, selalu terkontrol karena berkah dari ibadah sholatnya. Iyana kapang narampe toriolota sempajang teppettu, sholat yang tidak pernah putus. Yang dimaksud adalah hakikat paringngerang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, oh, 7 menne di. Yang kau 7 menne. Sebagai kesimpulan dari pengajian kita pada malam hari ini, saya tutup dengan ayat dalam Al-Quran, surah Al-Furqan, ayat 63 sampai 65. Aga narampe Puang Allah Ta'ala, jamaah, tanra-tanra ata tingkatan ketakwaannya itu sangat tinggi. Nasaba iyatu idi to mateppe'e, tidak sama semua tingkatan keimanannya. Engka to mateppe full keimanannya, 99,99%, engka to mateppe sitengnga, engka to mateppe siparape, engka tau, oi, abu mateppe'na. Coba lihat jamaah. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kapesa ni aleta, engka kiga kero surah Al-Furqan ayat 63, dipammulaini 63. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Siddi. Iyaro atanna Puang Allah Ta'ala, wa ibadur rahman, hamba Allah, iyaro atanna Puang Allah Ta'ala, narekko jokkai, dia sopan. Berjalan di muka bumi ini, menundukkan kepalanya. Ero terjemahan, tapi menurut tafsir, termasuk tafsir Al-Misbah, Anre Gurutta Prof Quraish Shihab, mengatakan, bukan hanya berjalan ipacuku ulue, de, tetapi dia hidup dalam ketenangan, dia sopan, engke ada pangaderengnge, beradab, mappakalebbi lo ri padanna rupa tau. Coba lihat, la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhu. Jangan pandang enteng orang, wedding jaji tau mupandang entengnge maserro malebbii yolona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di apa je sesa makkukue, akko de gaga maka tauwe maladoi napakatuna. Yang dihargai kalau orang kaya, yang ada jabatannya. Napile meloe newa majjama, padahal massappisengngi, karena yang bersangkutan tidak punya jabatan, de nasugi, de ipile-pilemi tau e majjama. Masya Allah, inilah yang disinggung oleh Allah, orang ini adalah orang takabur, orang yang sombong. Yang kedua, singkat-singkat nih. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Narekko yelle'i jahil itu, Pak, ko terjemahannya Quran-Qurangnge orang bodoh. Tidak, yang namanya jahil, kita kira jahiliyah. Iya tu, itu Abu Jahele, tanna to bengo, to macce tu Abu Jahele. Tapi karena tidak pernah mengakui kebenaran Nabi Muhammad, disebut orang bodoh, bodoh dari keimanan. Jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, hamba Allah itu adalah ketika berjalan di muka bumi ini tidak sombong, mappakalebbi lo ri padanna rupa tau, santun bicaranya, santun perilakunya, siapapun dihargai, anak-anak, tomatoa, pejabat, tanpa. Yang kedua adalah ketika dihina, ketika direndahkan, narekko ipakatunai, qalu salama, nabaliwi, dia balas dengan salama, kedamaian. To mappakkue de namasussa, de melo massasa. Ya. Kalau dia dihina, de jampangi. Melle bamma tu. Terutama di media sosial, di Facebook, di mana-mana, we, maladde wita tu sipakasiri ni tau, selle-elle ni tau, Pak, we. Siapa yang begitu? Orang Islam. Yang ketiga, walladzina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Iyaro hamba Allah yang tingkatan keimanannya, tingkatan ketakwaannya paling tinggi, yang melebihi hamba-hamba pada umumnya, walladzina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Engka terjemahkangngi, engka pahangngi iyewe aya'e, makkeda, orang yang tiap malam bangun bertahajud. Bayangkan ni, Pak, ko wenni wennini mattahajud, Masya Allah. Engka tau bikki tellu mi lalengngi siminggu, engka tu. Engka tau tacciceng mi siminggu. Engka tau tacciceng siuleng. Engka tau tacciceng sitaung. Engka lalo kapa tau, engka depa nengka nattahajud lettu makkukkue, engka tu, engka upa kapa tau makka. Nah, orang yang hamba Rahman ini adalah tiap malam dia bangun bertahajud. Nah, yang terakhir, walladzina yaquluna rabbana srif anna adzaba jahannam. Orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, pabelaika kasi pole paccallanna apinna ranaka jahannam." Tabe jamaah, jangan pernah sepelekan doa, millau doaki Puang Allah Ta'ala. Berdoa kepada Allah. Umar bin Khattab, agero pangulutta Umar bin Khattab pernah berdoa, "Ya Allah, seandainya hanya satu orang penghuni neraka, mudah-mudahan ya Allah, jangan saya. Tuli nala alena, tennapodo kasi tania. Tapi kalau satu-satunya penghuni surga, engka siddimi penghuni suruga, tennapodo iya kasi Puang itu. Bayangkan Umar bin Khattab ini yang sudah dijamin masuk surga masih khawatir, masih berdoa kepada Allah. Magani pale tu idi, jangan pernah sepelekan doa-doa yang dipanjatkan oleh hamba, karena addu'a'u mukhul ibadah. Nulle makkoniro kapang ora pagangkaki le kesempatan jamaah. Terima kasih banyak atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufik wa da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.